Kedamtang Chiti niphai 1 arni Langhemphi Presbyterian Mondoli pen patirpi ponsi methang amondoli pen kapangreng alangteng along lang-ok kaparhi kachepate padopon. Bangso lang-ok kaparhi kachepate pon along kachepate dunji atum an setame amen kachethap dunji aphan sika 200 enponsi kadokave adap porphai 10 pen porphai 3 an apor thoponlo. Ok keparhi kachepate along mondoli asar Ruby Ronghi pen kachepangpu pon along mondol asar Hongbor Tokbi, mondoli asar Klis Amsong, Deacon Bikrom Teron, mondoli chunbang Bida Teron atum chetongdunsi ning karong chipipon. Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan setame neli adap keme kardom pilo. Si pini ladak Langhemphi apirthe along Langhemphi Presbyterian Mondoli pen ladak fishing competition bilo. Lasi penang arat do. Lasi neli dak non labangso parhi bom adim si neli dolo, mo baji 10 thik pensi non chenglo. Lasi neli alanglitum pen je labangso karjuji abang ke dak lin ko-an si kejok lapen bang ko-an si pini kaparhi pon lapen ladak ason ason kachepate pon ason do. Lasi pu alangliphan neli dak amondoli alangli akethelo, alangliphan setame neli karju ponji ke lapulo. Nanglitum labangso kebi pon, labangso kachesik pen nanglitum labangso adim along ko-an bak ok jok pon-iklo? Nelitum ladak Langhemphi Presbyterian Church amondoli along labangso fishery mate labangso alangteng along chuneng pen nelitum ok jok tang do, chuneng lin 15 an, ro, mirga, lapen komol kat, grass carp lahai ok joklo, lin 15 an, lapen laso ok abang ke lang kethe pen penang an kedun ta dolo. Seta penang abang nelitum ladak ok kaparhi competition mate lason kaparhi competition kipi pon. Bangso kachepate along kechengsi anong-e kelong pon abangphu lake ok ilin ra 500 kelong abangphu. Lapen adunthu anong-e abang ke ilin kelong abangphu lapen kethom kelong abang ke 2000 kelong abangphu atumsi nong-e long ponpo puta thanpon. Akorte abutung kadokave atum aphan setame pen non alangli, non nangli, non dak kevang ke neli nangtum aphan ning samen churupiklo, neli pen det kali, nelitum ahemtun lapen nelitum amondoli lapen kadokave ok parhi atum antan me ning arong pen nangtum aphan churusi neli pini labangso ok parhi alamthe ke pu-ansi neli ahin pen than pachinidun thek cholo. Ante nanglitum pini labangso competition along mate labangso kachepate along bang ko-an arat aisap pini nanglitum along kachingrum labangso abang nangli nangthan puipui tha. Labangso competition along nelitum kachingrum arat abang ke bang 250 bak doji. Kahelo pen kevang ta do. Kahelo pen kevang ta do, lapen tebok terai akorte ingje atum ta dak nangchepate dun do. Lapen ok parhi det kali, ladak kachepate lake lucky draw pu kopai kachelang do, isi dak local avolo, ijon pen 500 avolo, ticket ipak pen 30 ador pen la 500 avolo kapelong ponji aphan ta nelitum dak biponlo, labangso pathuta. Langhemphi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live.